بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali a manga Bangsamoro sa embala-bala, pagilay, pagangata sa kanu nia a kapangagi tanu sia pakaukit sa kanu United, ya sia paganay na mangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa taupikan tanu nin, endu enggan tanu nin sa pahala a masla, mapia sa dunia akhirat. Endu sukur tanu sa Allahu Ta'ala manem sa sabap sa kanu nakasampay manga umur tanu sa kanu nia gay. Bali, ya tanu bun sumpatan manga pagali ku manga Bangsamoro na su nambitiala tanu kanu naipus a nia, kagina da mapupus, endu da ged makadadtel. Sa su pantag antu sa bitiala sa kapamagiling-iling, tig a basa Arab a taqlid. Malinganan tanu bitiala, apia su ped antu a nambitiala tanu na susunen tanu bun sa paidu bu. Ugaid a kagina ya pan ped lu na aden da tanu mambitiala. Na nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, mana bun su nambitiala tanu, nia ba pedtalun a nia kapamagiling-iling atawa ka kailing, na dikena mapia. Kagina tembu pan embitialan i maya kapamagiling-iling, na ya nin mana na di pakasugat. Di pakasugat. Na bali ya tanu nadtalu a usayan atawa ka ta'rif, define, definition nu pedtalun antu a kailing atawa kapamagiling-iling, na tig a basa Arab a اتباع الإنسان غيره فيما يقول أو يفعل معتقدا للحقيقة فيه من غير نظر وتأمل في الدليل. Entu ba i pedtalun antu a kapamagiling-iling na su kaunut u taw, babay mama, sia sa kanu salakaw salkanin, sa ya nin unutan sa kanu endaw i edtalun nu entu ba a taw, udi na endaw i enggalebeken nu entu ba a taw, sa benal-benal a pagunut sekanin, sa entu ba a kapagunut nin na da dalil nin. Sa ya nin mana na galebek antu a pagilingan nin atawa ka kadtalu antu a pagilingan nin lu sa kanu kaped nin antu na nakasugat sa kanu dalil, ya nin maitu nakaayun sia sa kanu gugudan nu agama Islam. Na entu ba i kapamagiling-iling atawa ka kailing. Na nambitiala tanu i inisapal entu ba, kagina pidtalu nu Allahu Ta'ala, mana su nalabit tanu bun, malinganan tanu bun matia, sia sa Suratul Baqarah, ya nin ayatan na 170. Tig u Allahu Ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Amengka edtalun kanu silan antu a manga taw a entu ba pamagiling-iling silan. Sa ya nu edtalun sa kanilan, na ya nu unuti na endaw i initulun nu Allahu Ta'ala sia sa kanu Qur'an, atawa ka sia sa kanu pangitaban nu agama Islam. قالوا, na ya nin edtalun, بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. Tig nilan di, ka ya nami nu demun unutan, ya nami nu demun unutan na su nalayaman nami sa kanu manga lukes ami. Ya nami demun unutan na su endaw i nalayaman nami kanu manga lukes ami a manga ukit. Antu a manga lukes nilan antu na inilingan nilan bu entu a manga galebek nilan. أولو كان آباؤهم, tig u Allahu Ta'ala, upama ka su manga lukes nilan antu, لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Na da silan makapaham, da nilan mapaham, kasabut i entu ba a penggulan nilan ka inilingan nilan bu, na da den kinatutulu sa kanilan. Na sabap lu manga pagali ku manga Bangsamoro na nia ba i dalil a nia sa ya nin mana na inisapal i galebek ba nia a kapamagiling-iling. Na kagina ka maitu, na sia tanu bawang sa ngin-ngin i nia ba kukuman nin i nia ba, tau a nia mabagililing sa kanu salakaw salkanin. Sa magidsan bun i kadtalu endu galbek. Na nalabit tanu uman i nia ba, uway, malinganan tanu na depende nia sa kanu pamagigilingan nu tau atawa i ngin i manggula nin. Upama ka su tau antu a pamagigilingan nu tau ka ya nin mbantu kailingan lu kanu entu ba a tau i pantag sa makakapil na galbek i kailingan nin lun, na lu ba pagunut, ya nin mana, bong sa makapil bun sekanin. Amain mambu ka lu den su manga kondisyon antu a nabawi den sa, ya nin mana na mumbal sekanin a kapil, kagina lu ba sa pamagigilingan nin antu na nakasot den sa naibped nin su langun nu manga kondisyon antu a kadsabapan na kakapil. Na amain manem ka dikena pun kapil ka upama sia sa me pembid'ah, aden ipedtabu nin kanu agama, na lu ba makaunut sa ya nin mana na endaw i kabaradusan nu tau antu a pedtabu kanu agama, sabap sa kapamagigilingan ka salkanin na lu ka ba makaunut. Na amain manem ka pasik na maitu ba. Na kagina ka maitu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ya nakaliu sia ba sa pedtalun ba nia me kapamagigiling, sa ya nin mana di kabedtuan sa kapamagiling sia sa mawag, ka nakaliu i nia ba, ha? Ka aden nakaliu, aden natabia. Na telu ka bias. Telu ka bias. Amaingka ya nengka pagunutan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu inisugu nu Nabi Muhammad, sia sa kanu pidtalu nin. Atawa ka su ped a kadtalu lun na su inisugu nu Allahu Ta'ala a lu nakaukit sia sa kanu Qur'an nin endu sia sa kanu hadis, entu ba i katimbelan nin, na ya nengka pagunutan antu, na su kadtalu a inipayag u Allahu Ta'ala endu su inipayag u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dikena kakuyug i nia ba sa me pamagigiling. Ka ya kabedtuan na pagunut. Ya nin mana, na apia di bun matau su tau a, apia di makabatia, apia da makapangagi, na ugaid a ya nengka nan pagunutan a tau, na ya nin pembitialan na amad i entu ba i benal a pembitialan nin. Maitu ba sa manga saguna me upama na ulama atawa ka alim, udi na me kalayaman antu me sheikh, udi ustadz. Na seka na da ka makapangagi sia sa manga kukuman sia sa agama Islam a nia. Ugaid a lu ka mapedsalig salkanin antu. Na i pembitialan nin ba antu, na ya nin pedtalun na entu ba su kadtalu nu Allahu Ta'ala, na entu ba su kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na seka sa maitu, na dikena kapamagigiling sa ya nin mana maya ba sa pembitialan tanu inisapal, kagina aden antu dalil, kuana, pegkuan ka lu sa pembitialan antu, na entu ba i makaliu. Ya nin mana di nia kabedtuan sa kapamagiling a mawag, na nia ba amaingka ya nengka pagunutan na su inipayag u Allahu Ta'ala, endu su inipayag u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A sia pakanggulan kanu pebpayag lun a manga ustadz atawa ka manga ulama udi na seka den i mismu pembatia. Na amad nengka binatia nengka sa mapia su entu ba bitiala, entu ba ukit, entu ba kapedsimba sa Allahu Ta'ala, entu ba manga penggalbeken. Na natun nengka i dalil nin sa mapia, sa magidsan bun i Qur'an endu hadis. Na dikena kakabedtuan sa pamagigiling ka sa ya nin mana maya ba i mawag a nia kapamagigiling ka, seka na pagunut ka sa kanu bitiala nu upama na agama Islam. Ikadua, a matabia bun i paganay antu, kaunut nengka sa kanu inipayag u Allahu Ta'ala, ma su Qur'an endu hadis. Ikadua, na su tau a di makasabut, na ya nin pagunutan na su ulama. Dikena bun, ya nin mana na su ulama antu a da bun katawi na tau antu i ulama antu a pendalil sa upama na manga ayatan, udi na manga hadis. Ugaid a kagina katawan nin i ulama, na lu den ba pakikineg sekanin sa kanu pembitialan nu ulama antu. Na upama ka unutan ka ba entu, sia sa kanu pembitialan nu ulama antu a pantag sa bitiala na agama, endu pan san, na di ka bun kabedtuan sa kapamagiling-iling a mawag kagina ya nengka antu pagilingan atawa ka pagunutan na su manga ulama. Na entu ba, na di entu kabedtuan sa maya taklid, ya nin mana, taklid a maya ba sa pembitialan tanu nia, mawag kagina mbalingan tanu sa define antu na ya pedtalun antu, mbalingan tanu sa maya kapamagigiling, na unutan ka su tau su salakaw sa leka sa kanu kadtalu nin endu galbek nin a da dalil nin. Da dalil nin. Uway, aden pan antu, aden pan sia ba katawan bun i entu ba na di pakasugat. Na pagunutan ka. Na entu ba, na nakaliu ba i nia ba pambalinganan tanu, ngin a nakaliu antu, amaingka ya pagunutan u tau su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa panun antu i kaunut nin kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sia sa kanu endaw i inisugu nu Allahu Ta'ala sia sa Qur'an anan, na endu endaw i pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina su inisugu nu Allahu Ta'ala atawa ka inisapal nin, na ya bun nakaukit kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maitu bun su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na su pedtalun nin, na endu su penggalebeken nin, na lu pakabpun sa kanu Allahu Ta'ala bun. Ugaid a kagina ka su Allahu Ta'ala na di kailay, na endu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da tanu masaut, na nan su Qur'an, na endu nan su hadis. Na bali dikena ka entu ba i unutan nengka, na dikena ka kaumbal a pamagiginging. Na ikadua nia, na nadtalu tanu i su ya nin inarab a taqlidul ammi lil ulama fima yahtaju ilaihi min umuri dinihi, li'annahu la yastati'ul bahth wa ma'rifatal hukm bidalilihi. Su kaunut atawa su kailing u tau antu a dikena sekanin nakapangagi sa tidtu-tidtu sa kanu agama-agama Islam, ya nin antu pagilingan na su manga ulama, sabap sa kagina pakasisita su tau antu sa entu ba i kailingan nin a manga ulama antu sia sa kanu bitiala nu agama. Na dikena bun ba i nia ba kabedtuan sa ya nin mana pamagiling-ilingan a bitialan tanu a kapamagiling a mawag. Ikatelu, nakaliu bun sia ba sa mawag a nia kuana, ka di bun kabedtuan sa pamagigiling sia sa mawag, na amaingka su tau antu na ya nin inunutan na su naumpungan, su naumpungan nu manga Muslim. Na endu su manga grupu, na entu den ba i in-approve nilan a grupu antu a manga Muslim. Na aden manga migkakatau lu ba. Na entu ba na dikena ba entu bun kuyug sa kapamagigiling a mawag ka matag antu upama da dalil nengka, na ugaid a kagina di mamagayun intu, di masaumpung i manga Muslim antu, dikena kuana ka nia den ba i bitiala, na sia sa manga Muslim a su ustu-ustu mambu manga Muslim, na di silan mamagayun sia sa mawag. Di silan maumpung sia sa haram. Tembu pan ka maumpung i grupu sia sa mawag, sulang na dikena manga Muslim. Upama manga Muslim a manga ngalabu, dikena manga Muslim a tidtu-tidtu. Na tembu antu manga pagali ku manga Bangsamoro, pila timan antu i nakaliu sia ba sa bitiala tanu nia a kapamagiling-iling a di mapia, kagina da dalil nin, na su telu timan, telu kabias a embalangan, na dikena kabedtuan sa kapamagiling-iling a mawag ka mapia. Ikaisa, batian tanu i inarab nin a nia, a tig nin mutaba'atun Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, faqad amara Allahu ta'ala bimutaba'atihi, wa la yu'addu hadha minat taqlid. Na su tau antu a ya nin unutan na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nin mana, na su hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na endu su Qur'an. Su Qur'an atawa ka su hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aden antu a ya madtalu, ya masabut a apia seka na pamagiginging ka bun ka nan ka pagilingan sa Qur'an nan. Na liu intu, kagina entu na dalil intu, dalil intu. Ya nin mana dalil nia aden katibayan nin sia sa kanu bitiala nu agama-agama Islam na di ka kabedtuan sa, ya nin mana na pamagiginging ka nia ba i inisapal a nia. Ikadua, taqlidul ammi lil ulama fima yahtaju ilaih min umuri dinihi li'annahu la yastati'ul bahtha wa ma'rifatal hukm bidalilihi. Na su kapamagiling-iling atawa ka kaunut. Ya pan tinuya tanu kamana su kaunut, apia pan nalabit bun i taqlid a nia. Na dikena nia su taqlid a upama na inisapal maya ba sa bitialan tanu ka tembu a nakaliu i nia ba, na su kapamagiling atawa ka su kailing u tau antu a dikena sekanin migkatau sa tidtu sia sa kanu agama Islam ka dikena nangagi sa tidtu-tidtu. Na ya nin den ilingan unutan na su manga ulama, na sia sa kanu kanggalebek nin kanu kapagagama nin, na entu ba na di kakuyug intu sa kapamagiling-iling a upama na mawag. Na sarta manga pagali ku manga Bangsamoro, asal di tanu kalipatanan. Na nia ba, pedtalun ba nia, kailay nu tau sa kanu entain i pagunutan nin sia kanu manga ulama. Na ya bun minuna i kapia nin, pinaingatan bun. Na ya kailay, na su pedsaligan nengka antu a migkatau. Kagina kapangabung. Tabia bu ampun bu. Ampun bu sa kanu panabia tanu. Na entu ba kagina aden kadtalu nu manga, isa kanu manga ulama bun. Tig nilan, "Inna hadzal ilma dinukum, fanzuru amman ta'khudhuna dinakum." Su nia ba tig u entu ba midtalu a ilmu ba nia pangagian nu, nia ba, pangagian ba nia ilmu, nia ba pantag sia sa ka-Islamian nia. Na agama nu i namba, agama nu. Na ilay nu tig nin su kakuayan nu sa kanu agama nu. Tembu antu, sia ba sa pedtalun a nia, kapagilay ta, upama ka di ta pakabatia, di ta pakagaga pedsabut sa tidtu-tidtu a bitiala na Islam a nia, na ya ta bun ilen na endaw i malu ta pedsaligan sia sa kanu manga ulama i, pedsaligan ta sia sa kanu kapagagama nin, kagina mbibidaya. Uway, pedsaligan ta sia sa kanu mainam ta i upama na aden antu a da manga sulep nin, da manga galebek nin a kuana. Dikena tanu pangataka, kagina ya tanu ipapegana su bitiala nu agama. Ka entu makadtalu antu, inna hadzal ilma dinukum. Ka ngin i kailen nengka unu, ya nengka kaunutan na mamagisu sa bitiala. Tabia makasapulu, tabia di magilek sa Allahu Ta'ala. Na inidsa nengka tig nengka pakay bun i nan. Kagina lun ba pagunut sa di sekanin mangandam. Na tembu antu, ya nin maana na sia i nia sa taw sa panduan ba i nia ba sa ilay ka su ngin i kalangan nengka unu, ya nengka pagunutan a taw pembid'ah. Madakel i ipedtebu nin sa kanu agama Islam. Tig nengka pakay bun i maya. Uway, kapakay upama na kap-Christmas. Mambitiala tanu ba sa ulian a nia ba. Na inu ta maya, tig nengka basi benal bun intu mambu kagina masu alim bun a, ulama bun a. Tembu antu manga pagali ku manga Bangsamoro. Entu ba i ikadua antu, upama na di pakaliu sa kanu kapamagigilinga mawag, na amengka su kapagunut u taw antu da makapangagi sa tidtu-tidtu sia kanu Islam, sia nin pagunutan su manga ulama. Ugaid entu ba, pamagilay-ilay nin, pamilimbun i upama na pagunutan sia sa kanu manga bitiala nin sia sa kanu agama Islam. Ikatelu, manga pagali ku manga Bangsamoro, di bun manem kabedtuan sa pamagigiling ka na tabia i nia, na amengka su taw ka ya nin pagunutan, ya nin pegkuan na su numpungan u manga mu'min, numpungan u manga ulama. Apia pa ya nin di kambitiala i maya dalil sa Quran endu hadis, ugaid entu ba i numpungan nia na nia na pakasugat, na talima ka nin entu ba, kagina entu ba na di ka bun kabedtuan sa ya nin maana na pamagigiling ka, kagina ya nin maana amengka timbelen ta mana. Na i taw a nia maya pamagigiling na da dalil nin. Da dalil ka nangalayaman ba, entu ba. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na sia tanu pong sa, ya ba nambitiala tanu, da tanu mapasad. Na ngin ba nia i manga palas u kapamagigiling taw. Na nia ba na nabatia tanu i ped, da tanu mapupus. Ikaisa, su taw na ilingan nin su salakaw sa lekanin sia sa kanu akida nin. Uway. Akida nu taw antu a nen ka, ha? Na ilingan ka lu ba. Na ya nin maana na di ba kuan nia ka amaden muna u ngin a akida nengka. Nia ba akida ba nia manga Muslim, manga pagali ku manga Bangsamoro, na madakel i akida sa saguna sia sa dunia nia. Na dikena langun na pakasugat. Satiman bu i akida pakasugat. Ka ya bu pakasugat na su aqidatus salafis salih atawa ka aqidat ahli sunnah wal jamaah. Su akida nu manga akida kinapetan u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taman kanu manga sahabat nin, taman kanu namangunut kanu manga sahabat nin, taman sa kagubal a dunia, endaw i minunut sa kanu entu ba a akida ba antu, kinapetan nu manga sahabat, na entu ba i pakasugat. Na ya tanu kataw sa nia, na saguna na pangagi tanu sa akida, sa kanu katawan ku, labi-labi masik nia ba i manga suled ku nia, manga babay pedtanding sa United nia, na aden nakasenggay a pangagian nia na pakapamandu sa kanilan sa akida. Na endaw i makineg u samba sa namba pamandu na insya Allahu ta'ala namba i pegkapetan tanu na akida. Namba i akida na pama kuana. Ka di masuti, endaw i makineg ka akida, na kuan kan bento. Uway. Manggay tanu sa upama na paidu bu. Upama, sia sa akida na dikena ba bitiala na akida maya su Allahu Ta'ala endaw. Lu sekanin sa pulu. Lu sa pulu na Arash nin antu. Na upama maya, ya daw ni maya su Allahu Ta'ala langun na lugal na mbetadan nin. Mistake intu ba. Upama ka aden makambitiala ka taw, maitu ba i bitiala nin na isunsit, upama, idsan ka lun, i-clear nengka sa lekanin, tig nin pedtalun nengka. Kuanan, langun na lugal na mbetadan nin. Ka amengka ya nin edtalun i tig nin su personal u Allahu Ta'ala langun na lugal na mbetadan nin na mistake. Ugaid amengka ya nin edtalun i tig nin langun na lugal na mbetadan na kailay nu Allahu Ta'ala, kakineg u Allahu Ta'ala, magaga na upama na bagel u Allahu Ta'ala. Na amengka mauma na bagel u Allahu Ta'ala, mauma na tabang nin, na entu ba i correct ba. Dikena ba nan sa manga ayatan na menusan i nadtalu i wa huwa ma'akum. Su Allahu Ta'ala na tagapeda nu. Na nia ba na endaw i tagapeda, tagapeda sa lu sekanin. Na ya tagapeda na tagapeda su kapegkailay nin sa lekita, tagapeda su kapegkakineg nin sa lekita, tagapeda su kapegkauma nu tabang nin sa lekita, dikena sekanin i tagapeda, kagina amengka ya nin maana tagapeda, madakel benal, kadakel benal, lu sekanin sa pulu. Ubus ka 10. Na entu ba, murad i nia pembitialan, ugaid ya importante, na entu ba i pedtalun antu a ped ba nia ba a kapamagigiling a taw, sa ya mana na sia sa kanu akida. Na di mamagigiling i taw sia sa akida ka tuntayan nin i endaw i sabenal-benal a ngin i dalil sa nakasugat i entu ba akida. Na tembu antu, entu i nakua tanu i nakaliu i telu timan antu. Sa amaingka lu ka ba makaukit na dikena kapamagigiling. Ya nin mana na ya kapagunut tanu sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sia sa kanu inipayag nin. Magidsan bun i nakaukit sa kanu kadtalu nu Allahu Ta'ala endu su hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endu su taw antu a dikena bun nian pakikinegen i Quran antu endu hadis, ugaid ya nin katimbel pakikinega su ulama antu a pembitiala, pamandu sa leka, na dikena ka bun pamagigiling kagina entu a ulama antu, ya nin mun pegkuan na su sabenal-benal i dalil endu hadis, uway, entu ba i pegkaliran, na ngintu pakasalig ka sa lekanin. Ikatelu, na amaingka su naumpungan nu manga ulama. Na entu ba i paganay antu a kapamagigiling, na sia sa kanu akida nu taw na ingatan. Nia ba i paganay nia klasi na pamagigilingan a taw na nia ba, akida ba nia. Na ikadua, pamagigilingan nu taw sa kanu salakaw sa lekanin, na sia sa kanu palangay nin. Manga palangay nu taw antu, na pamagigilingan ka. Seka Muslim, babay, mama. Na nia ba, na madakel ba nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, ngin-ngin i manga upama nin manga palangay nia. Na sia sa manga kapangangkan, palangay nan. Apia-apia nin kani meme, adat i nia, uway, kuyug bun sa palangay. Na endu sia sa manga upama na enggulan, manga enggulan na manga palangay, sa na manga murad i nia bitiala. Na basta ya katimbel a bitiala sa nia, na ya kailay na endaw i palangay, ha? Sia sa kanu palangay mapia, ka di ka pagunuti i palangay mawag. Ka aden maya ba taw a ingan nin su salakaw sa lekanin. Ya pan anu antu ya nin pan pamenin. Ibetad ka sa tig nin, ulama i nan upama, udi na tig nin ustadz i nan, udi na masela i posisyon nin. Na katawan ka i galebek antu di pakasugat, di mapia entu palangay na makin kaunutan. Na di ba entu kapakayan. Ka entu ba na kapamagigiling, entu ba upama na mawag. Ikatelu manga pagali ku manga Bangsamoro, na sia sa kanu, sia man i nia kanu dikena bun akida. Ugaid na sia sa kanu manga bitiala bun sia sa kanu agama, al-imma'atu fi furu'iddin. Su kadtatagunut u taw sia sa kanu manga branch u bitiala nu agama. Ya pedtalun a imma'a sia sa kitab, na endaw man antu, endaw i mailay nin a mapia, lu man ba sa ginawa nin. U ya edtalun nu manga taw i mapia, na upama na mapia, na apia bu mawag bun, amaingka edtalun nu manga taw i mapia, na lu man ba. Tig u manga taw antu mawag, apia pan ya nin ka dikena mawag, ya nin mana edtatagunut. Edtatagunut. Na ya mapia a taw na di edtatagunut. Na kuyug sia ba i at-ta'assubu al-madhhabi. Su taw na ita'assub nin i lekanin a kamal. Nia ba, na malu tanu ba nia na-explain sa kanu naipus a nia sa, ya nin upama nin nia ba su mapantag a kasabut lun. Na nia ba i agama Islam a nia manga pagali ku manga Bangsamoro, aden sia ba binedtuan sa maya furu'uddin, ya pedtalun a furu'uddin. Na aden lu su manga discussion. Mana upama na maya sia sa pasal kadsambayang. Aden antu a ped ba nia ba sa furu'uddin, maya pakatanugen i kambismila. Unan a di pan mabatia su Fatiha, pakatanugen ta, Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Upama, atawa ka di pakatanugen. Ha? Ka tekawan matia sa kuana, binatia sa masulen. Na ulian antu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ped bun ba nia bitiala sa sia sa manga, nia ba manga branch, manga sapak agama kagina da silan embibida-bida sa maya su lima timan a waktu, endu su manga rakaat na isa-isa bu silan. Na aden kanu manga ulama maya ba, mana kinambida-bida sia sa kanu manga branch u agama. Ugaid na matag na aden intu ba, na aden bun matun nengka a minunay kabagel a kapet nin. Uway, mana su nambitiala tanu sa nangunan na sia sa kabatal sa abdas. Na ngintu su taw na upama ka kapetan nin su babay antu, ha? Dikena nin pagali, ka ya nin mana mapakay magkaluma nin. Na endaw i makabatal san, upama ka kapetan nengka i babay anan sa payanan bu na kapetan nengka, da sahwa nin, ya madali ini. Na ngintu makabatal sa abdas atawa ka di? Na nia ba mimbida-bida bun su manga ulama sia ba. Na nia ba na binedtuan ba nia sa sapak sia sa agama. Kagina entu i ya pimbibidayan na tig nin su ped a midtalu na tig nin amaingka kinapetan nu mama su babay antu sa ya nin mana aden sahwa lu na makabatal sa abdas. Su ped a tig nin di, ka amengka da sahwa nin, na di bun. Na su ped na tig nin, apia aden bun sahwa nin, amengka ya nin mana sa sahwa, amen tig nin ka da limiu, tabia ba di ka tu pedtatampasan, antu pan ba i kabatay abdas nin amengka naliwan su taw antu, upama su mama. Na ngintu endaw i ustu lu? Na nia ba na mimbida-bida su manga ulama, na nia ba na endaw i mabagel a kapet, na amengka su taw ka aden manga kapet i na nia malu malubay i entu a kapet, na di nin enggulan i di nin itagak i entu ba kapet nin. Upama pakikineg ka sia sa kanu, aden nga pangagian ka sa kanu, namandu bun na manga ulama upama. Na ugaid kagina kapagilemu nia, murad i kapagilemu. Na ngaka pan ka ya nengka nakua kamal, na aden maya ba bitiala maya, makabatal i makambilta na upama na mama, upama, na nakineg ka sa kanu ulian nu entu tig nengka amengka da sahwa nin, na di makabatal. Na ya kakua i endaw minuna i kabagel nu i upama na bitiala. Sia sa kapun na puasa. Na bitiala tanu bun nia, ped bun nia sa branch. Ngintu su uman i dalepa na mailay sa ulan-ulan, sia sa kanu kapagapun pebpuasa endu sia kanu kapedtalu. Atawa ka mamba sa lekitanu na endaw i kakineg u taw antu a Muslim sia sa kanu dalepa a salakaw na kailay sa ulan-ulan na mapakay lun mamunut. Na nia ba manga branch ba nia ba. Nia ba i pedtalu na nia kuana. Na sia ba, na ya taw na di nin enggulan i apia endaw na lu. Ka nasisita na makatantu sekanin sa ya nin unutan, na endaw i malu masawat-sawat, na endu sa taman bun na lu bun sekanin makikineg su da pinangagian nin antu sa kanu taw antu a upama na pangagian nin. Su nakapangagi manem, na namatia sekanin. Su tidtu-tidtu na manga sa manga ulama na nasisita na ilayn nin i pipia. Maya ba. Na sia ba, na di mapakay i magistidi ka ka endaw menem ka ya mabagel na lu ba. Upama maya, sia sa kapagilay sa ulan-ulan. Na ngin i mabagel, su laki na batia. Na lu ka pakikineg sa kanu Darul Ifta kanu dalepa nengka kagina ya nadtalu, mabagel, minuna i kapia nin na kamal na tig nin uman i sakadalepa na mailay kanu ulan-ulan. Uway, mailay kanu ulan-ulan. Na su sakadalepa salakaw den intu. Ya bu tinabia nu manga ulama na amengka su dsikena benal a manga dalepa. Upama maya ba sa Qatar a nia. Na sia sa Saudi a nia midtambil bun i timbang nin. Midtambil. Na ngintu, mapakay munut? Na apia sia ba na pagilay bun i dalepa nia, sia sa Qatar a nia sa dikena nin pedsaligan i upama na Saudi. Ugaid aden antu pagunut bun. Ugaid aden ka nia na upama na siparit a pagilay. Na entu ba, na ya minuna i kabagel nin, na lu ka unut sa kanu dalepa nengka antu kagina pagilay silan sa ulan-ulan, na entu ba i minuna i kabagel nin a kapet, na uman i sakadalepa na mailay sa ulan-ulan. Di ka pedsaligi lu ka mailay sa sakabala. Na madakel a taw maya ba. Madakel a taw maya ba, sia pakikineg, sia pagilay sa upama na maya Saudi. Ka enggu makalakit a pagali nin lu sa Saudi antu tig nin mipuasa sa maya sia, ka nia ulan-ulan, na da den mambu bitiala nin, pangilabut nin sa nan sa Darul Ifta, nan sa dalepa nin ka lu den mamunut. Na endan ta pan ka kuana, ugaid aden lu paidu, upama aden nasulang. Ya nasulang na ya nengka, da nengka makua su minuna i kapia nin, sa tana ya pan ped a makasulang ka. Aden ka pegkambay a dusa nengka sa ngintu ka pedsiparit ka pan sa kanu, lu sa kanu dalepa nengka antu. Na nia ba, na entu ba i point a bitiala na apia sia ba sa manga branch muna nia, na pagilayn ka endaw i minuna i kapia nin. Ped ba na upama antu pun sa kuana. Sia sa Jamaat, manga pagali ku manga Bangsamoro, na bibidaya bun i mazhab sia ba. Sia ba sa Faraudin, sia sa Jamaat. Na aden matun ka manga dalepa di nia edsambayangan i Jamaat amengka sia sa barrio. Uway, sia ba nia ba sa manga, di aku kalipat a manga mazahib Hanafiya. Apia bun madakel i bilangan nu taw, ha? Na amengka sia silan sa barrio, san sa upama na mana manga resortuan, upama sia sa manga dalepa na manga Arab, ngin nan sa manga pisuk, ngin nan, nia sa manga barrio nia, manga Badu, tig a kuana. Na di nia edsambayangan i Jamaat. Kagina ya nin keu na entu ba, ya nin pagunutan na kamal a maitu ba na. Di, kagina amengka makasasat su bilangan na barrio, city, endu san na kapakay edsambayangan su Jamaat. Ya wajib a edsambayangan su Jamaat. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro na ya point sia na su sia sa kanu manga branch, na ya bun ilayn nu taw, na endaw i minuna i kapia nin a kamal. Ya nin mana di sekanin magistidi sa kuana, ugaid taman a da pan kailay nin, na da problema nin sa ya nin mun unutan endu su pakatabang antu sa lekanin a pebeg sa kanu bitiala nu agama-agama Islam. Ugaid a amaingka natawan nin i dikena besen ka maya u aden pamapia lu, na apia di lun pedtalu-talu, ya nin kuan intu i minuna i kapia nin antu. Na entu ba i ikatelu antu. Ikapat, manga pagali ku, manga Bangsamoro a kapamagigingin, na at-tashabbuh bil kuffar fi adatihim wa taqalidihim. Na su kapamagigingin u taw, kapamagigingin u taw atawa ka kadsusulagid nin, na, sa kanu manga kapil. Sia sa kanu manga adat nu manga kapil antu, endu su manga galebekan nilan, na nia ba na pupus i kadakel i nia ba, manga pagali ku, manga Bangsamoro. A tidtu na kadsemak atawa ka kasulang, kanggalebek u kadakelan sa kanu manga Muslim sia sa dunia. Ped den i namba sa dalpa tanu. Saguna ba nia, na ngin i ngala nin sa maya i madakel benal a manggalebek a nia ba. Nia ba i Christmas a nia. Kaped ba i nia ba sa manga ukit nilan. Edtalun tanu i ukit, adat nilan. Atawa ka dikena pan adat ka kuyug sa agama nilan. Magidsan bun i edtalun nin dikena nia agama. Agama nilan sa dikena nia agama, kagina ya nin pedsela-sela san na si Isa. Uway, si Isa alaihi salam. Na penggulan i Christmas a nia, ngin pan. Manga birthday, na kuyug nin sia ba. Langun-langun na papagkaselan nilan na kanilan a manga Eid nilan, Eid a Kristiano, ha? Na amaingka ingan ka, ngin pan, kapembabalegkasan. Uway, sia ba sa kapembabalegkasan na madakel benal ka nia, meke tanu penggulan a manga babay na tabia makasapu tabia sa kanu manga suled tanu, manga suled, manga babay. Su di kasugat, uway, amaingka su kasugat na ipabayag tanu kagina kapianan nin bun i nia ba na ilay nu den. Ka ya ba nin saguna ba nia kasubelan i kapegkadakel nin. Apia nia den ba maya i penggulan a manga babay a nia, aden antu maya pegkugay-kugay, na namba. Na nan mana, apia pan da naingan nin na upama nailay kapil. Uway, si ume na aden bun kapil a iningan nin. Na ya nin san nanggula na dikena pan mining ka midtetebu den. Na sa kasubela pan menem intu i maitu bun a mog. Aden antu ya matagu sa ginawa. Na maya da man iningan ku sa nia ka saki i nagitung lun i pegkugay-kugay ku. Ha? Ka maya ba na di pakasugat intu. Ka magidsan bun i ingan ka galebek. Ka apia antu pagingan antu amaingka di pakasugat, ha? Mog bun na ngin i kinen ku ni inidtebu nengka pengasakay minumbay lun. Sa ped tekaw ka pegkugay-kugay anan sa kasangulan a manga mama. Madakel benal a manga mama endu manga babay midsimbul-simbul. Na kamabu kapagilay nilan. Aden pan antu pedsayaw. Na kakan antu mibpantay lun atawa ka endaw san, na langun na nia ba, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na kuyug ba i nia ba sa kapagiling, kapamagiling-iling. Upama na di mapia, upama na nia ba i pembitialan tanu, ya nin mana inisapal. Ka amaingka pangilayn ka i dalil, na langun na dalil na mawag. Na nia ba, na entu ba pembalinganan tanu. Nia den ba Christmas a nia. Ngin pan. Langun na manga nia ba i pedsilibireten a nia, na upama da makauma san sa lekitanu madakel benal na makabagu saguna, aden pan nia pegkakaligas u langun manga balegkas, manga talumpa, langun na kuan, igagama, langun na gamit, na maliga langun. Na namba, ped lun ba i namba, madakel pan. A di tanu makisia mabit i manga klasi nin ka apia saki di ku pakayangag i manga ngala nin. Ngin pan. Aden pan nia ba i ngin a manga organisasyon a nia, na kuyug ba i nia ba sa kapamagiging sa manga kapir, maya fraternity mana kapabakat, aden antu pembadasan. Aden pan manga ngala nin, maya Alpha, Sigma Phi, atawa ka ngin pan antu, madakel benal i ngala nin. Pebpakat kun ka entu ba i tidtu a kadsusuled, na amaingka pembeten, ha? Na babay mama. Na amaingka makaludep pan ba antu sa kanu entu ba organisasyon, na apia endaw sia makaw. Kagina bagaliaden kun. Ya nin mana babay mama upama na bagaliaden. Aden pan antu penggulan, sa liu sa kapembeten antu. Pembeten sa tidtu-tidtu kapakatakas man. Na kuana, pegkan. Aden pan penggulan nia na pelain silan. Uway. Linmain silan sangka labi 20 na pegken su saging a satiman, na su paganay ba antu sa kanu lain na pegken nin. Pedsepan nin na ipagat nin uman kanu ngali nu sakataw. Na taman sa katapusan. Taman sa katapusan ipamagatat i saging ba antu a sinepa. Ulian antu, na u di aku kalipat, na amaingka lu den sa kanu ika-20, na masepa nin antu ipembalingan lu sa paganay antu ka ipapalamed lun. Na langun antu kuma na manga tanda ba intu sa entu ba maya amad, sa ya nin mana na ipegkuyug nengka i ginawa nengka sa kapembagel nengka sa organisasyon. Na langun na nia ba, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na manga adat i nia ba, kapamagiging i nia ba sa kanu adat, manga ukit u manga kapil, upama na inisapal a agama Islam ka amaingka sia sa kabagalia, na da den man sarat sa maya balasan pan. Upama beten pan. Ka pagan-pagan nia sia sa kabapagalia na pagali sa bansa. Ya nin mana, upama na suled nengka sa ina ama. Namba i kadsabapan a kabagal ya tidtu-tidtu, ngin pan, wata magali nengka, taman kanu apu na magali, taman sa kuana, da nin nan pembadasan nengka, entu ba i binaway nu Allahu Ta'ala. Na sia manem kanu da kadsuled nin sa bansa, na sia sa kanu agama. Kadsuled sa agama, na kadsuled sia sa agama, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ped nin nan a mabagel a kadsuled ka amaingka ya bu kadsuled sa bansa, ya nin mana lugu, i di pakapagayun sa agama, na ya pan mabagel i kabagalya nan antu ya, manga tau antu a pebbagalya silan sa agama, ya nin mana su relasyon nilan, su kinapagikatan nu kabagalya nin a pantag sa agama, na saka mabagel pan ba entu kanu bagalya antu sa lugu a pagkuntalay, a dikena pagagama, dikena pagagama, na lay pan pagagama su sabala, su sabala dikena pagagama, ka kapil nin manggalebek, na malubay entu ba upama kabagalya, apia bun bagalya sa lugu, na su bagalya sa upama na iman, kaislami, na tidtu-tidtu a mabagel. Na da den badas nin, ka ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa. Sabenal-benal kanu manga mu'min na edsusuled, papagalya. Na kagina ka maitu na, ya nin katimbelan i nia na, kagina madakel benal nia na pangingatan tanu, i makalagid tanu sa galebek a nia ba manga kapil a nia. Kagina ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tig nin man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Entain i tau a pamagigilingan nin su kuana, ndadagilan nin su galebek u tau antu salakaw, a dikena galebek antu a dikena kaislami. Na nia ba manga kapil a sa kambalegkas, kakan, langun na ukit a makasulang. Ya nin pagan-pagan sia sa kanu simba sa Allahu Ta'ala. Sia kanu simba. Ka di tadtalu i simba sa, di ka sia pedsimba sa Allahu Ta'ala. Ugaid na manga simba nilan, manga simba nu manga kapil antu. Na pamagigilingan na tau. Na ya nin mana fahuwa minhum. Silan, isa bun silan. Nakuyug sa kanilan. Kagina, panun i da nengka kakuyug sa kanilan sa pinamagigilingan nengka. Na tembu antu nia ba kapag-Christmas a nia sa kuana, mbalinganan tanu. Na ngin i kukuman nin ba nia ba, isa tanu sia. I nia ba kapag-Christmas a nia. Kamu nga tau sa galebekan. Upama den antu estudyante sekanin. Atawa ka dikena bun estudyante, ugaid a kuana da, dikena sa eskwela, ugaid a aden antu sia sa opisina, udi na aden pagubay nin na upama na sa paggalebenan, kapil, na ya pagan-paganay lun na su kaamung sa kanilan, sa magidsan bun i dikena kapagenggay, sa me, endaw san a kuana me, ipagenggay nengka sa kanilan, ipagamung ka, me ipag-Christmas ka ipagamung ka sa kanilan. Ka sia bu sa manga kapenggreet na inisapal. Haram. Haram, di mamung i tau Muslim. Na maitu, magidsan i makaenggay nin, endu manga bitiala, di mamung. Na upama ka su manga kapil antu, ka enggantan nilan sa kuana, upama na pegken. Udi na endaw san a manga hadiya, manga rigalu, pantag sa nia ba. Na edtalun tanu i su sabenal-benal pimbitiala nu manga ulama. Su ped a manga ulama na tig nin kapakay bun. Amaingka tig nin ka su kakua, su kakua. Amaingka tig nin ka su ipagenggay nu Kristiano antu a Christmas ka dikena nagatay nu sa kuan antu, ka entu ba bitiala antu a da intu kapegkasuti nin i magatay nengka lu. Sa kalimudan nilan antu, endu upama na pagenggay ka, endu aden pakaliu sa kabitiala, ugaid tinekawan ka nin menggay. Tinekawan ka nin menggay, sinigilan ka nin sa upama na hadiya. Na su ped a manga ulama na pinamakay nin. Asal bu tig nin na dikena haram intu ya ipagenggay intu. Ngin i dikena haram? Amaingka dikena pegken antu haram. Ka halal bun i pegken antu. Maitu i inipagenggay antu da kuana maharam wan antu me iutan ka sa baleg ka sa, ngin pan a, ya nin itanagemputan endaw san. Ugaid a su ped a manga ulama tig nin apia maitu ba dili. Di tig nin kapakay. Kagina pakatasdi, pakagkawalo sa kanilan. Endu kadsabapan pakatunda bun sa upama na kuana. Ya nin mana, na magidsan bun i seka i pagamung ka sa kadtalu, endu aden ipagenggay nengka, endu pedtalima ka, na endu endaw san, na di kapakay, ugaid a entu ba. Kuanen tanu a ka edtalun tanu bun su ped kanu manga bitiala nu manga ulama, a tig iyan entu ba, su ped a ya niyan kailay, na lu sa pagamung ka antu sa magidsan i kapenggreet, endu pagenggay ka na da den kinapakay santu. Ya bu a nia pibibilay sia sa kanu katalima, sa kanu inggay nu kuana antu sa ya pidtindeg u manga ulama, a tig iyan kapakay bun na, kagina tig iyan anan antu na kadsabapan a kapagislam nin. Uway, kadsabapan a kapagislam nin. Taman sa su ped a tig nin explain nu i nia ba na di kapakay sia sa agama nami, Nia ba galebek, ugaid na sabap kanu kuana, na taliman nu tanu bun, kagina aden bun mingwaun kanu manga sahabat, di tanu labiten sia i maya ba, sia i mana, na nia sa kapedtalima bu nia. Ugaid na ya nin sia mapia manga pagali ku manga Bangsamoro, makin tanu pangabungan den. Na ngin i mapia, na dawan tanu sian sa maya sia sa agama nami ampun bu. Upama aden manggisay lekita. Aden sa kuana maya di kapakay sia sa agama nami nia. Makin abungan. Manga pagali ku manga Bangsamoro, ugaid na pedtalun ku sia sa lekanu kagina aden antu kakinegan nun, i aden kanu manga ulama pebpayumanan ku, i namakay bun i kapedtalima bu antu sa regalo antu kagina ya tig nin asal, na su ipedregalo nu kuana, kapir sa lekita, na Christmas, sa dikena Christmas tig nin na kapakay taliman nengka. Makaukit sa kuana, na kapakay tig nin taliman nengka, ugaid na umengka seka i pedsaba-saba sa pagamung ka lu sa kadtalu, aden i pangen ka na namba i da bitiala ka di kapakayan inan. Uway antu i amengka pidtibaba nengka. Kagina tig nin apia dikena bu entu, na kapakay upama ka enggan ka na kapir sa dikena manga haram a pegken, dikena manga haram a kuana enggan ka nin, ngintu tig nin kapakay, kapakay. Ugaid na pakasaltawi, kagina Christmas antu. Na uway entu ba su ped, na tig nin dili kagina pakapagolo bun tig nin sa kanian sa timbang guna kapagasupport su kanian antu agama. Na sia den sa lekitanu nia manga pagali ku manga Bangsamoro, kilakilan tanu i pantag antu sa kapedtalima. Na maitu ba madakel benal ya nin katimbelan i manga pedtalun a nia ped sa kapamagiling-iling a madakel benal di mapia, endu di kapakay, na su kailing, kadsusuagid sa kanu manga galebekan nu manga kapir, magidsan bun i sia sa kanu apia endaw ukit ian, ka upama na kambabalegas ian, manga nia ba sa manga buka, manga pedsiasya nian, manga gay, endu taman kanu manga ped pan a manga ukit ian. Madakel benal kitanu a tidtu na pakapitena. Na sia sa ikalima, manga pagali ku manga Bangsamoro, na su kapamagiling-iling u taw sia sa kanu kakamal. Sia manem i nia sa pantag kanu pamagkamal. Na aden manga maya ba manga taw, manga pegkamal, kangunutan, a ya nian kailay, keseg u dalepa endu makagkapia, na ilingan su kakamal manga kapir. Ya nin mana, na di pilitan su manga taw sa maya kapagagama. Ya nian bu kailay lun na maya kadsambayang na maya mapakay inan. Endu kapuasa, endu ya nguna manga mapega na bitiala upama na inisugu na agama Islam, na maya da problema sa nan. Tig u manga kamal antu manga Muslim. Ugaid na manga ped a nia tig iran, na apia nin ka aden bun i pakasulagid, pakailing sa kakamal a kapir, na entu ba i kailay nian lun na upama kuana na di ba entu kapakay kagina kuyug bun sa kapamagiling-iling a di mapia. Ya nin mana na umengka kemamal su siasa, su politika, na sia den bun paunuten sa kanu politika nu agama Islam. Sa entu ba, makaunut sa kanu, ya nin katimbelan na sia sa kanu bitikan nu agama Islam, sa dili pagigilingan su manga ukit antu, ukit u manga kapir sa kanu kapagkamal. Ikanem, manga pagali ku manga Bangsamoro, na su kadtatagunut u taw, ya nin mana kapamagiling-iling u taw sia sa kanu pedtalun a manga kapeg sa manga data i pebpayag, sia sa information. Sia sa information. Aden ba nia matun ka taw Muslim na endaw den i makineg nin a bitiala, na kuan nin namba entu. Na ipayag nin den. Ipayag nin den. Na namba na kuyug ba namba sa taklid, kapamagiling-iling a inisapal. Kagina paganay lun na makaged, makabinasa. Di ka pegkua pedtekaw i langun na upama na bitiala. Labi-labi na amengka su bitiala antu ka makamana-mana ya nin ka-involve, ya nin intu data embitiala lun. Na aden na asainan lun sia sa kanu manga kamal, sia sa kanu manga, aden manga nasanganan lun, na di ka pedtekaw-tekaw. Ugaid na di tan kuan san sa itagak tan inan. Ugaid na apia endaw san a manga tudtulan, manga note bun a tudtulan, na di ka pedtekaw i pebpayag sia kanu manga taw kagina namba i binedtuan sa isha'a tig ian. Kapebpayapat sa bitiala makaged. Amengka di masugat na tembu antu na kuyug ba entu sa galebekan a kapamagiling-iling, kagina pamagiling-iling ka, kagina endaw i kinakineg ka sa tudtulan antu nakapasa sa leka na inipasa nengka manem. Na tembu antu ya kadtalu nu Allahu Ta'ala, linabit nin sa Suratun Nisa. Aya namba a ayatan nia 83, tig u Allahu Ta'ala, manga sipat kanu manga taw, manga munapik i nia ba endu su manga mushrik a penggulan ian sa kanu manga mu'min. Aya kadtalu nu Allahu Ta'ala: Wa idha ja'ahum amrun minal amni awil khawfi adha'u bih, walau radduhu ilar rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ila akhiril ayah. Wa idha ja'ahum amr, amengka matingguma, makauma kanu manga kapir antu, manga mushrik antu, manga munapik, amrun, i tudtulan. Ya ba antu tudtulan na makipantag kanu manga Muslim atawa di pan sa kanu manga Muslim. Ya ba antu tudtulan na amrun minal amn, na mana yata'allaq, entu ba tudtulan na sia sa relation sa security, sia sa kanu manga katamanan nu dalpa. Sia sa manga security nu dalpa. Awil khawf, atawa ka sia sa kanu kapanggilka. Magidsan bu nia makatingguma tudtulan sa kanu manga mushrik antu, a tudtulan nu manga mu'min i ya antu nambitiala na mapia bun i kanggula nilan. Ya bin, sia sa kapembunua, sia sa kanu manga ukit antu, manga pagukitan nu manga mu'min. Na amaingka makineg u manga mushrik i mapia silan atawa ka ya nilan makineg, na mana kapasangan su kuan antu ka makagilek a bitiala. Na ngin i nggula nilan? Adha'u bih, ibepat nilan. Ibepat antu ba manga mushrik antu. Na ya nin mana, na ilay nu ka, amaingka nggulan a tau endaw nin makineg i na tudtulan, na endaw nin masabet i na tudtulan, na ipamasa-pasa nin den, na entu ba na pakay nengka sa galebek u manga tau a manga mushrik, endu pakailing ka, pakapamagigiling ka sa kanu manga adat antu, manga ukit antu a galebek u manga tau a manga mushrik, manga kapir, a galebekan nilan i labit u Allahu Ta'ala kabepat sa upama na bitiala, upama na di katuganul. Na ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala? Walau radduhu ilar rasul. Umana bu tig nengka ya nilan penggulan entu ba i manga mushrik antu, endu su manga munafik, di makin nilan di nggulan entu i kapamayapat antu sa tudtulan. Ka ilu nilan kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam i bitiala antu, aden nakineg ami a bitiala maya ba. Kagina ya pun na ayatan nia su a kinaturun nin lu kanu timpu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a pakapaguyaga sekanin sa kanu manga Muslim endu su manga mushrik. Na upama bu, tig u Allahu Ta'ala, ka dikena nilan pedtekaun i tudtulan antu sa ipabepat nilan, ka inggay nilan lu kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka endu su Rasul sallallahu alaihi wasallam i pakailay bagu embitialan. Wa ila ulil amri minhum, atawa ka lu nin inggay kanu, dikena bun lu kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, lu kanu manga tau antu manga mu'min a manga matulanged. La'alimahul ladzina yastanbitunahu minhum. Na katawan antu ba manga tau i kapamakailay nilan. Panun antu i kasabut nilan sa kapaliu nilan sa tudtulan antu a di makabinasa. Kagina nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, ilay nu lun ka i kakumplitu nu agama tanu, agama Islam. Nia ba i kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa ped ba nia ba a pakabinasa. Na nia ba galebek ba nia kapabepat sa manga tudtulan. Endu i makineg a tau tudtulan na ibepat nin. Kagina ka kadsabapan na pitna. Kadsabapan na kapembubunua. Kadsabapan na endaw sa di kapamagayun. Na endu upama pakagilek kanu manga tau. Madakel i kawag a nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, i langun na tudtulan a makineg nengka na upama na sabeten nengka ka ibepat nengka. Na di mapia. Na tembu antu sia sa ped a ayatan a pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Hujurat. Tig u Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Tig u Allahu Ta'ala, sekanu a manga tau a namaginugut sa Allahu Ta'ala, na amaingka makatingguma salkanu i tau a dikena mapia, kagina di kasaligan, na mamanudtulan sekanin sa tudtulan, na pipiani nu. Amadu pipia i tudtulan nin antu, di nu pabepat. Upama na ilay nu sa mapia, kagina ya nu manggula na aden masugat u manga tau sa di mapia, sabap sa galebek u bantu amaingka ibepat i tudtulan antu. Na aden makanggula, aden di masugat a di mapia. Na tembu a nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, saguna ba nia timpu na kaingatan a benal nengka aden kanganggula, aden kabinasa a sia kanu manga tagapeda bu na sabap sa kanu kapabepat u isa sa kanu tudtulan a kakineg nin. Na nia ba, na kuyug ba nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, sa kapamagigiling, taklid, a di mapia sia sa kanu kasabet sa kanu endaw manga tudtulan, endaw manga bitiala. Ikapitu, na dzul wajhaini naw'un minal ima'a. Su tau antu a kigkuan sa dua beneng, na klasi bun nin na kapamagigiling. Nia pedtalun a dzul wajhain. Dikena ya pedtalun a dzul wajhain i dua timan i beneng nin, na beneng sia, beneng sia. Satiman bu i beneng nin, ugaid ya kinabedtu lun. Amaingka ya kinabedtu na basa Arab na dzul wajhain. Na kagina amaingka makambitiala nin i isa a tau, na ya nin edtalun na sakabias. Ya nin ipeg lun, na dikena entu sa tidtu-tidtu nakadalem sa pusung nin. Amaingka makaluma lun sa sakatau bun, magidsan bun i pakat nin, dikena nin pakata, ya nin embitialan lu ba salakaw menem. Aden antu nin ba edtalun i benal. Na ya nin katimbelan i nia, na amaingka ipembitiala nengka i kaped nengka, na aden isa a bitiala na ya ka edtalun na endaw i ustu-ustu. Dikena Sakataw antu ya nin kapidtalu na nia. Entu ba klasi na bitiala, na su sakataw na nia man. Ka entu man i bitiala nengka, na maya ba taw a pakaduat. Uway, pakaduat kagina dua timan i beneng nin. Na nia ba a taw, na nia ba, maya ba i style, kuyug sa kamunapik i nia ba. Kuyug sa kamunapik i maya ba i style. Kagina kinadtalu antu sa dua timan i beneng nengka na, ya nin matanda sa ya nin mana munapik ka kagina sakabias i ipebpayag nengka sa bala, sakabias man sia sa bala. Inunta entu ba tudtulan. Ikawalu, manga pagali ku manga Bangsamoro, ped bun sa kuan a nia ba, masiken nia ba i last, sia ba sa nia ba, pantag sa klasi na nia, pedtalun a manga palas a kapamagiging, na tig nin musayaratu al-waqi'. Su taw na pedtatagunut sia sa kanu endaw i kena nin a makasugat sa kanu manggiginawa nin. Sia sa kanu praktikal antu kanggula, pamagilay nin. Ya nin katimbelan i nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, na upama ka su taw antu migkataw. Ka nia ba i magan tanu kasabut. Na ya nin pagilayn na kitab na endaw i pakustu. Apia pa ya nin kaaden i dikena antu i pakasugat, ugaid na pamagilay nin su talaguy nu kanggula. Su talaguy nu upama na madakel a taw. Upama ka su kapebpayag nin sa kitab, ped ba nia ba upama nin. Na aden pembitialan a maya nia ba bid'ah i nia ba. Bid'ah i nia ba. Na ngaka pan ka entu ba i ustu na bid'ah. Na amaingka makalu sekanin kanu manga taw a aden antu manga taw antu di silan malini sa pembitialan i bid'ah. Ay, panumengka aden antu malu manga datu. Aden antu malu pedtingadan. Na entu ba taw, na entu ba i unutan i nakiyuga manga taw antu. Sa di nin bitialan i kukuman antu, ka ya nin bitialan na pasulayan nin. Ka ya unutan i kiyuga antu i manga taw antu. Mapakay pan i ya nin taw tig nin dikena bid'ah. Dikena bid'ah tig nin kagina aden kapagingarap inu sa manga taw antu. Sa madakel i kapagingarap inu antu na ipangandam nin i kagkaidan sekanin, pamungkaidan nu manga taw. Ikaisa antu, ikadua na aden antu tig nin malugi ta ka di ta makakua sa untung. Upama na pagapasen ta. Ya nin katimbelan na maya di ta nian enggan. Uway, na nan a manga taw na kagaga nin i maya, na nia entu ba. Na langun antu ba na musayaratul waqi'. Ya nin mana na pedtatagunut ka sa kanu kanggula sa, ya nin mana na pakadtatagunut su kitab. Na nia ba na di kapakay ka di na kapamagiging. Ya bu sia matabia, manga pagali ku manga Bangsamoro, na amaingka pakaukit sa sia sa su maya ba sa manga kapaninindeg a nia, ha? Udi na su masela a penggulan. Na aden makamana-mana kabangkang u penggalebeken antu. Na nagagias sa paidu su entu i administration nu penggalebeken antu kagina entu ba i kapia nin. Ya nin ped a upama na, upama sia sa kapembitiala sa kontra. Na di nengka upama na mataman sia i beden nengka i langun-langun na kalinian nengka. Kagina entu malu kapakadtatagunut, kagina amaingka ipul nengka, na ya manggula na makin ka den kapulawanan. Sa kanu kuana, ya nin ped a upama ba nia makaayun mun sa kuana su kinambitiala nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu timpu nin, na aden upama na su manga kontra, na tig nilan, enggu su ipedsulat su agreement, ha? Na nalabit lu ba i maya Muhammadur Rasulullah. Na tig u kuana manga kontra, ya i Rasulullah nan. Muhammad bu anan ka di tanu lun pakagumaya, amaingka pegkilalan nami seka sa Rasul ka. Na su manga sahabat a kuana di silan pegkiug sa upama na ya intu ka maya endu ka pakababa taw. Endu apia su nasulatan sa agreement a bismillah lu ba. Na inipalaw nu manga kontra bu na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nu bu anan. Na entu ba amaingka ilayn nengka na maya makamana-mana pakadtatagunut ka sia sa kanu upama na maya dikena mapia. Ka ya nengka pamagilay su katamanan antu kuana. Entu a di, kagina masela i kaapas lu. Amaingka entu ba, mbalinganan ku. Ya ka pedtatagunut i aden kaapas lun. Ya pan kakua su pinakamasela sa langun. Na dikena entu kuana sa maya pedtatagunut ka sia sa kanu kanggula inisapal. Kagina entu aden kaalap lu, kagapian nu madakel a taw. Ugaid a amaingka ka bu personal, kagapian nengka, na endu dikena maitu i, na di entu kapakay. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro i pedtalun a nia, kapamagiging. Ya nin mana, ingatan na taw ka maaden sekanin sa makapamagiging atawa ka makapagiling sa kanu manga endaw kailingan. Langun-langun nu penggulan nu manga taw a di pakasugat. Na ilingan nengka entu ba. Ka pamagigingan ka silan. Magidsan sia sa kanu manga simban. Simba sa Allahu Ta'ala. Labi nin namba. Endu endaw pan san a penggalebeken. Na kuyug nu ba amaingka ilingan ka sia kanu di pakasugat. Na ngin a gamut nin, Ya nin gamut na pangagian, endu nakaliu mambu su telu timan antu a nalabit tanu kagina antu. Amaingka nia ba i unutan nengka na di ka kabedtuan sa pamagiling-iling ka ngin antu, amaingka unutan nengka su inipayag u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukit u Nabi Muhammad, sia nakaukit sa kadtalu nu Allahu Ta'ala su Qur'an endu su hadis nin. Ukit a manga kasimba sa Allahu Ta'ala. Ukit a manga galebekan a apia endaw san dunia akhirat. Na inipayag sa Qur'an endu hadis. Na di ka mataw sa maitu sa makabatia ka sa dalil. Na endu di ka kuan, ugaid na entu i pagilingan kagina sigurado nengka entu ba na pakaunut sa kanu Qur'an endu hadis na dikena ka pamagiling lu. Kagina aden dalil. Upama na nakaguntu lu sa dalil i galebek nengka antu. Ikadua, na dikena bun nian kapakikineg su dalil antu. Sa mismo kagina di nengka bun katawan. Na ugaid a ya nengka pagunutan na su manga taw antu a migkakataw. Kagina kasisitan nengka i kasabutan nengka su bitiala nu agama nengka na seka na da pinangagian nengka tidtu-tidtu. Na dikena ka bun kabedtuan sa ya nin mana pamagiling ka sa mauga ka pamagiling kagina ya nengka pagunutan antu a manga taw a migkakataw. Na ugaid a entu ba i kuan antu asal di tanu kalipatanan, na sigurado ka mambu i entu a migkataw. Na upama di pangumba, da manga sulep nin, da manga galebek nin a kuana. Ka upama ka aden mailay nengka na di ka paginuguti sekanin lu. Endu mapakay makineg ka sa aku, entu ba i kua ka. Ikatelu manga pagali ku manga Bangsamoro na amaingka ya nengka inunutan su numpungan. Numpungan nu manga migkakataw, numpungan nu manga Muslim. Na makasabut a manga Muslim, na endu su pinamagayunan nilan, na minunut ka lu ba, na da ka bun kabedtui sa pamagigiling ka sia sa kanu bawal a kapamagigiling. Na sia tanu paung manga pagali ku manga Bangsamoro, aden manga 5 ka minutos a nasama, sa ngin i kawagan nin. I ngin i linabit u manga ulama, endan ta ka mauga i kapamagigiling a nia. Ka entu ba i katimbelan inisapal. Wa inisapal. Ka ya sinuguan sa leka na unut ka sa kanu endaw i aden dalil nin. Da ka pegkua sa endaw san. Teni ka upama aden galebek nengka pamagigiling ka, maya ba sa kadakelan a maya kapamagigiling sa manga kapir a nia. Sa manga kapagagama nia, manga adat nia, kababalgasa mun manga ukit nia, tena nin. Isenggen ka bun i leka. Na nia. Tinantu nin sia, nia ba i kapalabit tanu. Ikaisa. Na ya nengka kanggula na pakapitas ka sa kanu lalan nu Allahu Ta'ala. Manggrupu, manggrupu, na endu makapitas su taw endu makasibay sa kanu lalan nu Allahu Ta'ala, amaingka di nin tenan i kapamagigiling. Ka ya nin bun itega tig nin, namba tig nin i kuana kagina taw pan penggalebeken nia i nana. Inunta na sa maitu a kasabutan ka di ka sia pakakuan sa telu timan a nalabit tanu a tabia. Ka da dalil nengka. Dikena ka pagunut sa pimbitiala na Qur'an endu hadis, na dikena ka pagiling sa kanu manga ulama antu, kuana sia nin pembatia, lu ka pagunut, na dikena ka pakaunut sia kanu pinamagumpungan nilan. Na ya mana lu ka bantu sa pamagigiling antu na nia. Makaulak-palak, na endu makapasibay kanu taw, makapapitas kanu taw sa kanu lalan nu Allahu Ta'ala. Na amaingka makapitas ka kanu lalan nu Allahu Ta'ala, na ya nin mana katadinan. Na tembu a nan sa Fatiha na manga pagali ku manga Bangsamoro na ilay nu ka uman den rakaat a sambayang. Upama su duhur, pat ka rakaat a di katagak i Fatiha san. Na ngin i pembatian ka, ped sa bitiala u, ka labit antu sa Fatiha antu, ihdinas siratal mustaqim. Tutulu kami kanu lalan a matidtu. Na entu ba i lalan antu a matidtu na dikena kapamagigiling, dikena kapedtaklid. Na ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa, ya nin mana, na ya unutan. Na maitu ba sa bitiala tanu antu kagina entu. Su endaw i sabenal-benal sia sa Qur'an endu hadis. Na su di pakabatia sa Qur'an endu hadis na lu munut kanu manga ulama, su pedsalinan intu manga ulama, udi na u di pakaunut kanu manga ulama, endu su numpungan nu manga Muslim, endu su numpungan nu manga ulama bun. Na ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratu Al-An'am. Ya nin namba i ayatan na 153. Tig u Allahu Ta'ala, "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih, dhalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun." Wa anna hadha sirati, nia ba tig u Allahu Ta'ala i lalan ku ba. Pidtalu nia ba i lalan ku ba. Nia ba agama Islam ba nia mustaqiman na matidtu, matidtu, matidtu. Fattabi'uhu, unuti nu nia ba. Wa la tattabi'us subula, enda kanu pagunut kanu manga lalan a madakel. Fatafarraqa bikum an sabilihi, ka amaingka lu kanu ba munut sa manga lalan antu a salakaw sa kanu lalan ku, ya nin mantu su agama-agama Islam, a nia ba i pembitialan na manga ulama nia, nandu kuana, na lu kanu mantu makaunut santu ba salakaw antu a manga lalan, fatafarraqa bikum an sabilihi, na maulak-palak kanu sia sa kanu lalan ku sa ya nin mana di kanu makatidtu. Dzalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Namba i iniwasiat u Allahu Ta'ala a nggulan nu, ya nu unutin na su lalan nu Allahu Ta'ala, na ka endu nu makakagilek su Allahu Ta'ala. Entu ba i paganay antu a ngin-ngin i di sultan i pedtalun antu a kadtaklid, kapamagiging, sa da upama da dalil nin, na makasibay ta sa kanu lalan sa kanu Allahu Ta'ala. Sa di ta makasugat. Ikadua a manggula a pahala nin bun. Al-khudhlanu wa fuqdanun nasir. Na madasa, makababa ta. Makababa ta, nandu maawa sa lekita su tabang. Uway, tabang u Allahu Ta'ala. Amaingka ya nin mana na semibay ta. Ka aden sia pembalingan tanu paidu. Nia ba i ayatan ba, wa anna hadha sirati mustaqiman. Namba tig u Allahu Ta'ala, nia ba na lalan a matidtu. Nia ba, na aden isa a gay a nadtalu ni Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu. Su ikaisa a manga sahabat, isa tig nin a gay na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ginemulis sa kuana matidtu, sa timan a kulis. Na ya nin pidtalu na tig nin, wa anna hadha sirati mustaqiman. Nia ba tig nin ba i lalan a matidtu ba. Ya nin mana pakasugat sa kanu agama Islam entu ba i inikulis nin antu. Ulian antu, na kinemulis sekanin kanu dua ka embala sa kanu bala nu kulis ba antu sa timan a tig nin, nia ba i kulis a matidtu, madakel a kulis. Nia ba menem tig nin a manga kulis ba tig nin, inikulis nin, na da kanu tig nin pagunutia ba tig nin ka maulak-palak kanu. Ka nia ba tig nin i manga lalan nia upama na makasibay kanu endu uman i sakalalan sia ba tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pedtalun ni Ibni Mas'ud, na aden setan nin. Aden setan nin tig nin, na setan a pangenggat lun. Na nia ba saguna ba nia manga pagali ku manga Bangsamoro, madakel benal sa maya ukit. Taman sa apia nia ba i grupu ba na madakel benal i grupu sa maya. Sia sa dunia nia, embida-bida, madakel i, apia sa akida, embida-bida na uman i isa na aden i pangenggat nin, na tembu antu, ya tanu kasugat, na ya tanu ilen na su manga bitiala nu manga ulama tanu, pedsaligan tanu sian sa papedtidtun tanu nian ka endu tanu di makasibay. Endu tanu makatidtu san sa lalan anan a satiman bu, a namba i pidtalu nu Allahu Ta'ala, wa hadha sirati mustaqima. Nia ba tig u Allahu Ta'ala i lalan ku a matidtu i. Fattabi'uhu, na unuti nu. Ngintu ba, entu ba su lalan nu manga sahabat. Lalan nu manga sahabat. Enduken aden lalan a kuana, maitu ba sa pedtalun sa kanu, ngin i kailay nengka lun. U ya nin, ya lalan a kaunutan nengka na lalan a Shia. Ngin uman anan mami ti kuana, uway nu na Muharram sa ika-10 pamalian i manga lawas nilan. Ka manga Muslim bun i kuana, pedtalun nian sa silan. Na ngin pan, ngin i kailay nengka lun u ya nengka matun na lalan i, upama na lalan a, upama Sufiya. Lalan a grupu pan manga kaped, manga Qadiani andu san. Na mapasang. Entu ba, palinganan tanu. Liu santu i pedtalun antu, nu kapitas nengka sa kanu lalan nu Allahu Ta'ala na entu ba makababa ka, nandu madala sa leka su tabang. Sa ya nin mana na makausa ka na di ka tabangan nu Allahu Ta'ala, kagina pidtalu nu Allahu Ta'ala i, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda. Wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka minal ilmi ma laka minallahi min waliyyin wala nasir." Ya katibelan a ayatan antu na di ka benal kalinian nu manga Yahudi endu su manga Nasrani taman sa di nengka kaunutan i agama nilan. Di nengka kalinian taman sa di nengka unutan i agama nilan. Na kagina ka maitu, na edtalu ka ya Muhammad i su tutulu nu Allahu Ta'ala, namba i tutulu. Nia ba i pembitialan tanu nia. A su tidtu-tidtu a lalan nin. Na entu ba i tutulu. Na amaingka unutan nu su kiugu u ginawa nengka, entu ba kapamagiging. Mamiling kanu. Na da sa kanu, di kanu tabangan nu Allahu Ta'ala. Da, ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Da tabang a makatinguma sa leka. Ikatelu manga pagali ku manga Bangsamoro, na ya manggula na nia ba i kaunut ba nia sa kanu manga lalan, kagina mamagiging ka sandu ni masabat nengka, na ya manggula nu manga taw ba nia magidsan bun su inilingan, nandu su miniling, lu sa gay a mauli, na mamakandiskas. Uman isa, na ipaminta-minta nin i kaped nin. Ka ya edtalun a nia ba i inunutan nia tig nin, ngin ka minunut kanu sa lekami. Tig a nia nakunut kami bun sa lekanu ka nia. Ya nin mana pupuagisa. Kagina mabistu mantu i dabasan. Kapia nin. Na ikapat, manga pagali ku manga Bangsamoro, na at-tabarru wal hasra. Amaingka mauma su gay a mauli, na su manga taw ba nia, inunutan nian su di antu pakatidtu salakaw kanu lalan nu Allahu Ta'ala, na ya nin manggula, na bukas. Bukas intu ba i manga taw antu a inunutan. Na ya man mangguan a nia tig nin, mapanganay nia tig nin, umana bu ka makambaling antu sa dunia, duwatan nami sekanu ka dikena ka diniwatan kami nu besen. Linabit u Allahu Ta'ala bu nia tig nin, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah walau yaral ladhina zalamu idh yarawnal adhaba annal quwwata lillah. Taman sa kinadtalu nin sa, idh tabarra'al ladhina tubi'u minal ladhina taba'u. Ya enggulan tig nin nu manga taw antu inunutan. Ka entu ba iningan silan. Na dikena besen ka da makasugat na bulitas silan. Duwatan nilan intu i manga taw antu a namangunut sa kanilan ka me, ngin ka inunutan kami nu. Da man kapegagaga nami pedtabang sa lekanu. Na ya mambu mangguan a nia na duwatan nin nia. Na ya mapanganay nu entu ba, na duwatan ba antu tig nin, umana bu ka makambalingan tanu sa dunia, na duwatan nami pan sekanu. Na pila ginawa nin makambalingan. Na ngin i ped, na al-adhabul muhin wal istiqbalul mashin fi jahannam. Na su manga taw ba antu, pamagiging sa kanu da manga tud nin, manga da manga dalil nin, na ya nin makua na kasiksan, mababa benal kasiksan, ya nin makausak sa tidtu-tidtu, endu katilan lu sia makapuang sa kanu naraka jahannam. Na ngin pan taman sa kanu madakel pan i manga kuana sia, manga dalil sia sa ya nin mana na su taw antu a pamagiging na da makua nin a tindeg. Da makua nin a tindeg. Na entu ba, dikena ba su asa antu a kinambitiala tanu kanu naipus a nia, na nalabit ku sa lekanu i aden pimbitiala nu manga taw bun, su manga ulama bun a pidtalu nia tig nin at-taqlidul a'ma yadur. Su kapamagiging a di panulimanen a makaked. Ya nin mana tamakua ka ming sa kaped nengka, magidsan bun i sa organization. Apia endaw galebek, na tamakua ka ming sa endaw i nengka, na di nengka katawan u ngintu aden dalil nin a pakasugat sia sa kanu Quran endu hadis, endu sia kanu manga bitiala nu manga ulama, endu taman kanu entu pan nia na ngumpungan nin. Ka tinakaw nengka miling, na kaduwatan ka. Kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro na basi ustu nin nia, serta na kasubayan i ulas tanu nia, na entu ba i katimbalan a topic tanu nia, maudu tanu nia, na kawag u pedtalun antu a kapamagiging atawa ka taklid i inarab nin, at-taklid, kapamagiging sa ya mana na kapamagiging antu, ka su kapamayagid sa kanu taw, suagidan ka sekanin, ha? Madakel i manga basa tanu nia, uway na entu ba. Kailing, kapamagiging, na tig nin ittiba'ul insani ghaira, su kaunut u taw sa kanu salakaw sa lekanin, taw bun, upama babay mama, na fima yaqulu aw yaf'al, sa endaw i edtalun nu taw antu a pagingan atawa ka enggalebeken nu taw antu, sa entu ba na da dalil nin. Ka entu ba i katabia, na ngin a abit tanu antu a telu timan a katabia. Na entu ba, madakel i klasi na manga pasa kapamagiging a nia, na naabit tanu ba i ped a madakel benal na su kailing sa kanu manga galebekan nu manga kapil. Endu su manga adat nilan, endu su manga ukit nilan, na madakel benal na ingatan a taw i nia ba, na nakua tanu pan i manga kawgan nin i pedtalun a nia a kailing sa entu ba i nakua tanu su taw na makapitas kanu agama, makapitas sa kanu ukit a ustu, ukit u agama, entu ba i sabenal-benal pakasugat, sa maitu ba sa naabit tanu bun i dalil nin kagina entu, kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na entu ba ingatan tanu i pedtalun a kapedtaklid, atawa ka kapamagiging sa kanu maya ba sa nambitiala tanu nia a di mapia. Na kagina ka maitu, na sia tanu ba taman, ya buli sia na mana bun su kalayaman tanu, kadsukur man sa Allahu Ta'ala sabap sa nasulut bun i nakambibitiala tanu, nakapangaji tanu sa kanu nia a gay, ya nin mana na magan tu na sakabagu den i mambitiala tanu, maudu tanu atawa ka topic tanu. Na pedsukuran ku sekanu a manga suled ku, babay mama, pagilay sa kanu nia ba live tanu, pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala sa kanu kapandalumasaya nu pakikineg, papangagi atawa ka paganad sia nin kangguan sa pagkukumplete tanu sia sa kanu mapia, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ya nin masla, maitu bun a pedsukuran ku na su manga pagali ku manga suled ku, manga babay a pedtanin kanu United, masla pakadtabang sa lekitanu ba manga Bangsamoro sia sa kanu kapedtuntay sa kanu agama tanu. Kagina ka maitu, na sia bu taman, sukran sa lekanu langun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.